ar ferch o Perth yn yr Alban yn cychwyn y rownd yma fel y gorffennodd i'r diwetha. 5, 3, 4, 5. Tafliad llos ar ysgwydd. Ond eto, yr ymdrech at yr hoeliad yn cyrraedd dim pellach na'r cyfri o un. Ac efallai bod Nicky Monroe wedi cael digon. Aeth o hyd yn i'r gwallt, defnyddio'r hapen anghyfreithlon i'w mantes. A yna cae i dorn. Yn drydydd rown, yr ybydd gyhoeddus gyntaf i Naughty Nicky. Ac er weitha popeth mae wedi ddioddau. Gobryn bod Nicky Monroe yn gallu cwyno am hynny. Rysti Blair gyda llaw wedi i hyfforddi gan El Bandito. Hynny yn yr hyl. Efo'r postiad, Gori Chafiaeth, Rysti Blair, yn ôl ganddi. A'r ddwy cofiwch yn ymladd am y fraint o gael cwrdd â Lolita Loren yn y rownd derfynol y cwpan. Cwpan i ferched. A dal i dramgwyddo. Mae'r Rysti Blair un hybyd cyhoeddus yn ei herbyn i cofiwch. Yn mynd am y malwr. Wedyn yr hoeliad. Fel mae'r breichiau'n codi, mae hynny'n dangos i'r dyfarnwr nad ydy'r ysgwydd yn sgwar ar y cynfas. A mae hon wedi bod yn ornest. Weddol gyfartal. Ac unwaith eto awgrym, mae Dorn ddefnyddio'r Rysti Blair. Sawl gwahoddiad i ildio. Na, Medd Monroe. Ac mi oedd hi amseru hi yn berffaith, yn gwybod mae'n siŵr y gallai fforddio dioddau'r boen am ychydig eiliadau. A'r dorf yn amlwg wedi dewis i ffefru nhw ac nid hon ydi. Rysti Blair o'r Alban. Ond teg ydi deud mae'n debyg mae hi sy ar fantes ar hyn o bryd. Yn ogwyr allan, y bedwaredd rownd. Rhyn fod y gloch di gorffen canu. A mae rhaid bod na ail rybydd cyhoeddus yn agos, dyna fo. Rhael a rybydd cyhoeddus terfynol i Rysti Blair. Y terfynol fel y clywsoch chi, mi fydde un arall yn golygu bod Rysti Blair allan o'r ornest wedi gwahardd a'r neges yn glir gan y dyfarnwr hefyd. Yr hoeliad, ac yn wir mae yna fuddugoliaeth yn dod o hyn wedi'r holl ddioddau. I Nicky Monroe, Naughty Nicky fydd yn cwrdd â Lolita Loren yn y rownd derfynol. Yn y bedwaredd rownd, y gwp fuddugol i Naughty Nicky.